Les vieilles rues. Que vous disent les vieilles rues, les vieilles cités? Parmi les poussières accrues de leur vétusté, rêvant de choses disparues, que vous disent les vieilles rues? Alors que vous y marchez tard, pour leur rendre hommage, de plus d'une âme de vieillard, nous sommes l'image, disent-elles dans le brouillard, alors que vous y marchez tard, comme d'anciens passants nocturnes qui longent nos murs, en eux ayant les noires urnes de leurs airs impurs, s'en vont les remords taciturnes, comme d'anciens passants nocturnes. Voilà ce que dans les cités, maintes vieilles rues, disent parmi les vétustés des choses accrues, parmi vos gloires disparues, aux mornes et mortes cités. Soir d'automne. Voici que la tulipe et voilà que les roses, sous les gestes massifs des bronzes et des marbres, dans le parc où l'amour folâtre sous les arbres, chante dans les longs soirs monotones et roses. Dans les soirs à chanter la gaieté des parterres, où danse un clair de lune en des poses obliques, et de grands souffles vont, lourds et mélancoliques, troubler le rêve blanc des oiseaux solitaires. Voici que la tulipe et voilà que les roses, et les lys cristallins, pourprés de crépuscule, rayonnent tristement au soleil qui recule, emportant la douleur des bêtes et des choses. Et mon amour meurtri, comme une chair qui saigne, repose sa blessure et calme ses névroses. Et voici que les lys, la tulipe et les roses, pleurent les souvenirs où mon âme se baigne. Les corbeaux. J'ai cru voir sur mon cœur un essaim de corbeaux, en pleine lande intime avec des vols funèbres, de grands corbeaux venus de montagnes célèbres, et qui passaient au clair de lune et de flambeaux. Lugubrement, comme en cercle sur des tombeaux, effleurant un régal de carcasses de zèbres, ils planaient aux frissons glacés de nos ténèbres, agitant leur bec une chair en lambeaux. Oh, cette proie échue à ces démons des nuits était autre que ma vie en loque, aux ennuis, vastes qui vont tournant sur elle, ainsi toujours. Déchirant large coup de bec, sans quartier, mon âme, une charogne éparse au champ des jours, que ces vieux corbeaux dévoreront en entier. Le corbillard, par des temps de brouillard, de vent froid et de pluie, quand l'azur revêtu comme un manteau de suie, fête des anges noirs, dans l'après-midi, tard, comme il est douloureux de voir un corbillard, traîné par des chevaux funèbres, en automne, s'en aller cahotant au chemin monotone, là-bas vers quelques gris cimetières perdus, qui lui-même, comme un grand mort, j'y ai tendu. L'on salue, et l'on est pensif au son des cloches, élégiaquement dénonçant les approches d'un après-midi tel au rêve du trépas. Alors nous croyons voir, ralentissant nos pas, à travers des jardins rouillés de feuilles mortes, pendant que le vent tord des crêpes à nos portes, sortir de nos maisons, comme des cœurs en deuil, notre propre cadavre enclos dans le cercueil.
le perroquet. Au jour de sa vieille détresse, elle avait, la pauvre négresse, gardé cet oiseau d'allégresse. Ils habitaient, au coin hideux, un de ces réduits hasardeux, un faubourg lointain, tous les deux. Lui, comme jadis à la foire, il jacassait les jours de gloire, perché sur son épaule noire. La vieille écoutait follement, croyant que par l'oiseau charmant causait l'âme de son amant. Car le poète chimérique, avec une verve ironique, à la crédule enfant d'Afrique, avait compté qu'il s'en irait, à son trépas, vivre en secret, chez l'âme de son perroquet. C'est pourquoi la vieille au front chauve, à l'heure où la clarté se sauve, interrogeait l'oiseau, l'œil fauve. Mais elle lui riait, criant toujours, du matin au soir tous les jours, ah ah ah, gueula, mes amours. Elle en mourut dans un cri rauque, croyant que sous le soliloque, inconscient du bavard glauque, l'amant défunt voulait, moqueur, railler l'amour de son vieux cœur. Elle en mourut dans la rancœur. L'oiseau pleura ses funérailles, puis se fit un nid de pierrailles en des ruines de murailles. Mais il devint commenté, quand la nuit avait chanté, au clair du ciel diamanté. On eût dit, à voir sa détresse, quand lui pleurait, dans sa tendresse, l'âme de la pauvre négresse. Banquet macabre, à la santé du rire, et j'élève ma coupe, et je bois follement comme un rapin joyeux. Oh, le rire, ah ah, qui met la flamme aux yeux, ce vaisseau d'or qui glisse avec l'amour en poupe, vogue pour la gaieté de riquet à la houppe, en bon bossu joufflu goyon pour le mieux. Les bruits du cristal éveillent nos aïeux, du grand sommeil de pierre où s'entassent leurs groupes. Ils nous viennent, claquant leurs vieux os, et voilà, qu'on les assoit en ronde au souper de gala, à la santé du rire et des pères squelettes. Versez le vin funèbre au verre par longs flots, et buvons à la mort dans leur crâne, poète, pour étouffer en nous la rage des sanglots. Confession nocturne. Prêtre, je suis hanté. C'est la nuit dans la ville. Mon âme est le donjon des mortels péchés noirs. Et puis une tristesse horrible au promenoir. Et personne ne vient de la plèbe servile. Tout est calme et tout dort. La solitaire ville s'aggrave de l'horreur vaste des vieux manoirs. Prêtre, je suis hanté. C'est la nuit dans la ville. Mon âme est le donjon des mortels péchés noirs. En le parc hivernal, sous la bise incivile, Lucifer rôde évarraillant mes désespoirs. Très faux, celui-ci déguise ses coupoirs. Pour se pendre, il fait bon sous cet arbre tranquille. Prêtre, priez pour moi. C'est la nuit dans la ville. Le tombeau de la négresse.
Alors qu'il nous eut fui le grand vent des hivers, au dernier ciel pâli de mars, nous l'amenâmes dans le hallier funèbre aux odeurs de cinam, où germaient les soupçons de nouveaux plans rouverts. De hauts rameaux étaient criblés d'oiseaux d'hiver, et de tristes soupirs gonflaient leurs jeunes âmes. Où limon moite et brute, où nous la retournâmes, que l'Africaine dorme en paix dans les mois verts. Le sol pieusement recouvrira ses planches, et le bon Bengali, dans son château de branches, pleurera sur mainte âme un peu de ses 20 ans. Peut-être, revenu en un lointain printemps, verrons-nous, de son cœur, dans les buissons latents, éclore un grand lys noir entre des roses blanches. Le cercueil. Au jour, mon aïeul fut pris de léthargie. Par mégarde, on avait apporté son cercueil. Et je l'étui des morts s'ouvrait pour son accueil, quand son âme soudain ralluma sa bougie. Et nos âmes, depuis ces terribles moments, gardaient de ce cercueil de grandes terreurs sourdes. Nous croyions voir l'aïeul au fond des fosses lourdes, hagards, et se mangeant dans l'ombre éperdument. Aussi quand l'un mourait, père ou frère atterré, refusait sa dépouille à la boîte interdite, et ce cercueil, au fond d'une chambre maudite, solitaire et muet, plein d'ombre, est demeuré. Il me fut défendu pendant longtemps de voir ou de porter les mains à l'objet qui me hante. Mais depuis, sombre errant de la forêt méchante, où chaque homme est un tronc marquant mon souci noir, j'ai grandi dans le goût bizarre du tombeau, plein du dédain de l'homme et des bruits de la terre, tel un grand signe noir qui s'y prend de mystère et vit de la clarté du lunaire flambeau. Et j'ai voulu revoir, cette nuit, le cercueil qui me troubla jusqu'en ma plus ancienne année. Assaillant d'une clé sa porte surannée, j'ai pénétré sans peur en la chambre de deuil. Et là, longtemps je suis resté, le regard fou, longtemps, devant l'horreur macabre de la boîte, et j'ai senti glisser sur ma figure moite le frisson familier d'une bête à son trou. Et je me suis penché pour l'ouvrir, sans remords, baisant son front de chêne ainsi qu'un front de frère, et, mordu d'un désir joyeux et funéraire, espérant que le ciel m'y ferait tomber mort.